Ɛ dec kɛn ɛ dec ɛ kä rom. Ɛ ciek kɛn ciek ɛ kä rom. Ci mi mat go̱r man nya go̱r jiök bɛ ŋäc cu jiäkni ko̱r ɛn ɛn ma mual diaal. La ila dee kɛ wär kɛn cäŋ dee thil mi dual kɛ mi. Tëëkɛ riɛn mi ci lɔcdɛ kulɛ lo̱ŋ ni pan mi ca lar dhol i̱ cual i̱ ci bärɔn. Kɛ dhol dan i̱ ci rɔ gɔ̱r bia kɛɛl media. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ raan gua̱a̱n i̱ ɣöö ti kɛ luth. Pan gat mi tɔt cui̱ yu pär kɛ mi kuɛth dhiɛ rɛy media mi di̱i̱t mi kan mi nɛn kɛ riet i̱ cɛ gɔ̱r. Kä cäŋɛ dan ji̱n ci bärɔn mëë ca gat kɔn cu gua̱a̱ mɛ rɛy wec mi cɔal i̱ Burɛ Biey. Cu tɛn i̱ lɔcdu ci lar ɣän ni ɛ tal puɔ̱n i̱ gan kuɔ̱n i̱ ka kɛn i̱ ruac nɛy kɛ kɛ tämɛnɛ. Ɛn la ga̱c ɛn i̱ ŋo̱ cu i̱ lat cieŋ ɛ ji̱n i̱ cu com ni kä lar ɛ wec Nuääri. Kä cɛl mi ca lel. Ɛ cäŋ duac kɛn ji̱ ci bärɔn ci ca ji̱ duec cieŋ i̱. Cieŋ ca i̱ bi lɛ näk dee ji̱ duec duec mi gua̱a̱ mi dee ji̱ muɔc ɛ buɔ̱n luaac. Ci dee jal ɛ wec indan kɛ wec indan ci gaat kɛ kɔak. Ci mi rɔ̱diɛn ci nyɔk ɛ kueny ɛ ji̱n i̱ kuth dho̱o̱ldan i̱ kɛn ɛ wi̱nan i̱ cɔal i̱ Tut Ŋuk. La Tut Kɛw Gatluak. Tut Kɛw Gatluak mi kuany kɛ jɛ mi tiɛm mi bɛl nɛy ɛ kɔn Nuääri dee nɛy bɛl ci ɣöö lo̱ŋ nɛy ni. Kɛ ɣöö jɛn wun mëëdan mëë ci kɔn ɛ ti̱i̱ ri̱i̱t ri̱i̱t kɛ wun mi cɔal i̱ Bol Mel. Mëë ci Bol Mel mëë ci wut i̱ cɔal i̱ Paŋ Cuɔr alɛ kuany mëë däk ɛ dhɔran kɔn Gaa-jiök. Cui̱ tɛn ɛ kɔrɛ, cui̱ tɛn ɛ kɔrɛ nɛnɛ. Ko̱ŋä jiɛ Tut Gatluak ram na na moc kɛ yio̱w. Ɛ te mɛ jɛ lat ti diɛl ti ni ko̱ go̱r ɣöö bi Tut Gatluak bɛ jiök moc kɛ yio̱w. Gaat Nuäär diaal kuany kɛ ti te a kɔn Nuäär diaal, gaat Nuäär diaal kuany ti mi ca kuany kɛ ɣöö bikɛ Nuäär ɛmɛ näk thil mi lo̱ŋ nɛy käkɛ. Kɛ ɣöö kumɛ kum mi go̱o̱r kɛ rɛyda. Ɛ ɣöö la ka jiök kɛ kueny kuany yɛ jɛn ɣöö wä näk do̱ru jɛ lo̱ŋ nɛy käkɛ jɛ. Kä ɣöö tiɛŋ go̱ nɛy kɛ ca kɛ lät. Kɛ lo̱ŋ nɛ gaat Nuäärä kɛ kɛ. Ɛ ciɛ mi dee wä te ji̱ kä media ni pan kä jɛ ma pan lat i̱ kuäth ina. Ci gaat ŋi̱eec ɛ kueth inɛn ɛ gaat Nuäär diaal cikɛ ya̱r, cikɛ ya̱r gaat ŋi̱eec ɛ kueth. Kɛ dhɔn Nuäärä mɛ dan kui̱c ɛ kueth. Ɛ kueth ɛ la kueth ji̱ kä media ca cuk i̱ mɛ gaat inyɛn tian i̱ dɔ̱ŋ gua̱a̱n i̱ jɛn. Ci dhol i̱ ya̱r ci community dan ci ya̱r ɛlɔ̱ŋ. Ala wä ɣän larä, larä Kuoth Nhial larä jɛ tɛth luaac ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ wut mi ci ruac ɛn ɛ mi ci ben kä cieŋ adan ɛ cup kä dhɔra. Kɔn ji̱ keny rɛy guic mi cɔal i̱ Wulaŋ kɛnɛ Nathir. Tëëkɛ wut jäŋä mi cu ruac. Dɔ̱ŋ bi video nɛmɛ biɛ wä jiäk gɔaa ruac cien yɛ mɛ video di jiäk. Kä mi ci li̱w kä ya jɛn kä ŋut kɛ tëk kä liŋ video di nɛmɛ. Biɔ liŋ ciɛ mëë cɛ nɛ video du liŋ. Kɛ yɛn ja̱a̱ŋ ŋɔɔk tɔ kɔn diaal kɛ yɛn ciey teni. Ciey teni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Ciey teni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ja̱a̱ŋ ŋɔɔk. Ɛ kɛ la ciey teni tɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mëë dan duŋ ciɛ wee ca rɔ̱dun bɛ lat kä wun mi cɔal i̱ Salva Kiir. Yɛn ja̱a̱ŋ ŋɔɔk ɛ ciɛ kɛ kɔn Gaa-jiök ɛ ciɛ kän yɛn mi rɛn ɛ. Kän yɛn mi rɛɛt, kän yɛn mi toŋ ni jɛ bia ben bia ɣɔ̱k Gaa-jiök bia ben pɛy. Känɛ mɛ bi raar ala ni kä thi̱n. Bi raar ala ni kä thi̱n ɛ bɛ ji̱k ɛn ɣöö mi cä lat i̱ jiäk ɛ kɛ do̱rä. Ca yɛ wa ma Salva Kiir, cärkɛ mi ca lat wut ɛmɛ mɛ cual i̱ Bol Mel ɛni. Ɛ ram mi ɣɔɔ mi wec gua̱a̱r ɛn cänɛ ŋäc ɣöö gua̱l i̱ lo̱kɛ di̱t ɛmɛ ciɛ ŋän. Ram mi jiök gä wälä nä Riek Machar i̱ ɛ Salva Kiir. I̱ kä nɛɛkun mɛ tekɛ kä jumɔ ti mɛ a kumɛ run 15. Mɛnɛ ya kap kä cieŋ ɔ kɛnɛ cieŋ ɛmɔni ɛ ɣöö lɛ nɛy ni thiec jiɛn dan ba kulɛ wä lɛl lɛl thi̱n mi ba kulɛ wä yɛn thi̱n. Kä cieŋ ɛ yɛn Nuääri diaal kuan ɛ liɛŋ kɛ ɣöö ca wä ɛ Salva Kiir nhɔk ɛ jɛn ɣöö dee gaat di̱t dee kä lony. Ram lo̱k ɣöö dee gaat lony i̱ ɛ Bol Mel. Bol Mel te i̱ Salva Kiir kui̱ yɛn ɛ puɔ̱ny. Kä cɛ gaat i̱ nyɔk kam ni kä cieŋ ɛ dɔ̱diɛn ŋu mɛ kä luk ŋuɔk pan. Mi dual i̱ jɛn kɛ Bol Mel. Kä mi dual i̱ jɛn kɛ Bol Mel lo̱k ɛ Bol Mel ɛ yieen i̱di. Bɛl ɛ yiɛn kä cɛ jɛn. Tëë di la kɛ di la lar ni ɣöö lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kä Jesus ca kän. I̱ kɛ nyin jiɛ weny muɔ̱ɔ̱n kä ba naŋ nhial cäŋdɛ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t lɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔd. La ja bar ɛ rɔ̱ŋ kä riet Kuɔth ɛn ɣöö nɛy diaal tɛ̈t ɛ kɔ̱k ɛ kui̱du ɛ Nuääri. Mi pɛn i̱ kɛ rɛy kɔaŋ ti ca ti ci kɛn kɛ tɛt. Mëë da̱a̱ ni ŋö ay wut mɛ wut ɛ cuarɛ ga̱a̱c kɔk ay wut ɛ Salva Kiir bi ba, Salva Kiir bi ba, Salva Kiir bi ba. Ca nɛmɛ lar wut ɛ cuarɛ Bol Mel ɛni, Doctor Bol Mel. Cɛ lat ɛ ɣöö tämɛ car bä lat bä mi kuɔl a jɛn te celebration a lat kɛ jɛn kuɔl ɛ kui̱c ɛni. Mi car mi ɛ cop car ɛ cɛ car ɛ lat kɛ gua̱n dit koc cɛ wä pay wäl kɛl. I̱ bi car run bɛ thuɔ̱k. Mi jɛn nɛn a celebration mi di̱i̱n daan kä gal Lɔw Nuäär. Ɛ jɛn thil wi̱i̱ rɛy cin carɛ diɛn ɛ ca lat ɛ Bol Mel bɛ cop. Kä ciɛ ma̱a̱ri kä ci wecdan gɔaa guec Nuäär. Nyabur jiök di ci wecdan gɔaa ni kuurä. Mi jɛn lor yɛn wut mɛ mɛ cual Riɛk Ga̱a̱c Ko̱kɛ. Mi cɛ carɛ lat kɛ ba lar bo̱ny ɛmɛn, buɛɛr nyɛmɛn Bol Mel ɛ puɔ̱ny cɛn. Mi cɛ a lat ɛ ci ca run ben ciɛ ma̱a̱ri ci lɔc na tɛth wec gɔaa ni. Ca lan mi di la lɔw Nuäär. Ko̱ri dee cɛ lar wut ɛmɛ cɛ cop cärä kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛn la dee ca run kɛ mal. Ɛ jɛn go̱o̱r wä dee lar yɛ gua̱a̱m cärä kɛ gua̱a̱m ɛnɛ. Ɛ la wut ɛmɛ tiɛ kɛ riɛn mi cɛ riet. Mɛ nyɛ ja̱a̱n mɛ daan mɛ la ruac. Hee, wëë jiäk yɛ. Dhɔr ma jiök nan ci raan a ret ciök. Mi ka̱n ɛ lo̱k ɛ gaan ma jiök. Ni kɛn gan ma jiök ki̱i̱r ɛlɔ̱ŋ. Wut ɛmɛ te mɛ jɛn cɛ ben kä Nathɛr. Tiɛ kä Nathɛr. Kä känɛ ŋa̱c jɛn ɣɔk Nuäär kä Nathɛr ci ruac cok janɛ. Kam da ji̱ keny. A cuŋ yo̱o̱ kɛ luɔy. Ɛn ji̱ keny guɔ̱pdɛ. Ɛ ley ti kɔn bi rɛɛt a biath kɛ na bi jam thoŋda. Bi jam thoŋ jiɛn. Na ci bi jam thoŋ jiɛn. Kɛn a cu maan ka ci juɔl ɔri mi kuayi. Ka kam da ji̱ keny. Ala wä cɛ riet ɛmɔ cɛ lar wut ɛmɔ ci wun ɛ pa̱t wee cɛ ni tɛk ɛ dee diaal. Ɛ tɛm mi wi̱i̱ bidio dee wä jek. Yɛn cia ben wal cɛ rɛ mi ci nɛy ruac kɛ thok jɛ kɛ thokdun yɛn ja̱a̱. Kä ja̱ŋ diaal nɛn yɛn ɛ pan wi̱i̱ kɛn kä cɛl mi ca lɛl kɛ wi̱i̱ kɛn kä media ca kɛ lɛl ŋu. Mi tɔɔt ɛ kɛ luŋ ni jɛ bi rɔ jiɛc kɛn ja̱ŋ diaal bi ɛ ka̱ny ni ben ka̱c kä media. Kä näk kɛn weri kɛ wäär kɛn ɛ cieŋ der kä cɛl mi latkɛ. Kuɛ la wä bay bi lo̱k wun mi cɔal ɛ Salva Kiir kiɛ ŋu kɔn tiɛ wun yɛn ja̱a̱ŋ kɛ tɛ̈t-kun ɛ jiäk ni kɔn diaal. Cia lɛ lath kä Salva Kiir i̱ wä bi Salva Kiir yɛ bä luäk. Tiɛ wun mi dee wiee kiɛ wun mi cär kɛ jɛ. Cia ni bok ɛ ri̱i̱n nhial, cia ni bok ɛ kɛm ɛ kɔli. Ɛn ŋuɔ̱t ɛ dhɔl Nuääri wëë ni kuurä. Ca wä ruac thok ja̱a̱ni. Ciɛ ji̱n gat ɛmɛ wä kac jɛ di̱t ɛ kac jɛ di̱t ɛ kac kä Facebook. Ɛn ɛ ŋa̱t raan Nathɛr. Ca wä ruac thok ja̱a̱ni. Ɛn ɛ ŋa̱t raan ji̱ keny. Ca wä ruac thok ja̱a̱ni kɔn ji̱ keny. Ɛn ŋuɔ̱t ɛ ruac nɛy kɛ thok gua̱ndɔɔŋda mëë ca dam nɛy kɛn mandɔɔŋda. Ruac nɛy kɛ thok gua̱na ni duany ala manda kɛnɛ gua̱na ni Kiir. Ruac nɛy kɛ thok Nuäärä mëë ca caŋ nɛy ni kä Bentiu kä Pangak kä Lɔw Nuäär kä dhɔr ji̱ keny. Ruac nɛy kɛ thok Nuäärä kɛnɛ thok Nuäärä da päl. I̱ bakɔ bä ruac ji̱ kɛ thok ja̱a̱ni. Cuthä wi̱i̱du. Ja̱a̱ŋ ɛ kɛn yɛ la pɛɛc kɛ tɔ̱ni kɛ ɣöö mi ci nɛy yɛ pɛɛc bia kul bä ruac kɛ thokda kɔn Nuäärä. Nɛy diaal ɛ kɔn Nuäärä ŋuan ɛ kar ja̱a̱n ilɔ̱ŋ kɛ yɛ koc cia kuäär alɔ̱ŋ. Man Nyabur jiök tɛɛr ɛ tɛth kä luaac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö riɛm gan Nathɛr cɛ ciɛn kɛnɛ riɛm gan Pangak. Yɛn nɛy diaal thilɛ nɛy jiöp cay ɣöö ci lɔcdun tɛth ca gaat Nathɛr waŋ kɛ kam ɛ kɔn. Yɛn nɛy diaal ɛn anɛ mät cay kɛ ɣöö ca gaat guic ɛmɛ mi cɔal i̱ Pangak waŋ kɛ kam ɛ kɔn. Nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw ce̱tkɛ mi a lat ɛ ja̱ŋ Kuɔth Nhial cieŋ ɛ dan bia pɛn rɛy puɔl cia rɔ̱dun tɛth thi̱n. Puli cia rɔ̱dun tɛth thi̱n bia ro̱ŋ ni thi̱n. Kɔn pal ni Kuoth tëk te nhial ɔni ci nɛy pal ran. Yiëë muɔth diaal ti la wa juɔ̱rkɛ kɛ milioni ci milioni a zero. Milioni ta juɔ̱rkɛ ci milioni dun ca zero. Kuäth Salva Kiir a thuɔ̱k. Nɛy di nak kɛ nɛy di tekɛ yiëë kä cak ni Kuoth te nhial cär kɛ ram mi cak Salva Kiir. Ɛn Bol Mel rɛy jɛ nan cär wuɔthkiɛn rɛy jɛ la te rɛy yiër kɛnɛ Bol Mel ce̱tkɛ lɔ̱ŋ. Kɛ wun mi cuali Bol Mel dee yɛn guic jɛn mi cɛ puɔ̱nydɛ mi cɛ ŋɛ̈ny ɛ Bol Mel ɛn mi cɛ guic la jɛl guic lɔ̱ŋ. Ala wi̱c la rɔɔdɛ däk kä diɔ̱k. Wi̱c Bol Mel mi cɛ gaak ɛ cɛ gaak tiɛtdɛ jɛ mi go̱o̱r ɣöö näk ɛ Nuääri ɛ cɛ yio̱w ti ŋuan ɛ cɛ kɔ yɔr piny kuɛn wä lɛ bä näk kuäär ɔ lɛ liak ɛ cɛ gaak ɛn kuäär wi̱cdɛ la rɔɔdɛ däk kä diɔ̱k. Bi mɛ di̱t ɛmɛ mɛ te gua̱a̱mɛ bɛ rɔ da̱k ni thi̱n ɛ ciɛ ma̱a̱ri bi ŋuäl ŋuäl ɛmɛ bɛ te gua̱a̱mɛ bi mɛ di̱t ɛmɛ te jɔk. Bi rɛy jɛ mi naan bɛ keny ni raar. Mi kuɛ jɛ ruɛc jɛ rɛy jɛ la tueth kɛ jɛ kiɛ ŋun nɔ cɛ luɔt ŋäc. Kä guɛy ɛ te a gua̱n nyiɛn cɛ yiëë kua kathara. Ci wä guun ni kä bi luaak wä dhɛdan ɛ lat jɛ ni wä bi Nuäär te thi̱n. Run kɔ ti cia tuɔc kɛnɛ kɔ. Bikɛ wa̱r runkun kä thiec jɛn mi nhɔk Kuɔth. Yɛn nɛy diaal ci gaat Nuääri nöŋ riɛk tɔ̱ni. Dhɔn Nuääri mi cia däk. Te nɛy rɛy pi̱i̱ni kɛ run 8 kä Bentiu. Ti gaat rɛy pi̱i̱ni gua̱a̱mɛ kä Pangak. Kä cia nɛy guic dee yɛn nɛy ben käm raar rɛy pi̱i̱ni. Bi Kuoth wec ala Kuoth ji̱ nuɔɔk. Bɛ cuɔ̱n a bɛ nyoth. Kä nɛy ti cɔal i̱ Nuääri. Lar ni Nyabur jiök ɛ tɛ̈th lɔaac. Kä lar nɛ kɔn tɛ̈th lɔaac köö ci Lɔw Nuäär ci ca riɛn cɛ cop. Car cɛ cop car ɛ ca lat ni ɛ wut ɛ cɔal ɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Kɛ pay wäl kɛɛt ca lar ɛ Benjamin Bol Mel i̱ bi ca run bɛ cop ca cäl bɛ rɛy ci la thilɛ mi ɛ nɛn ɛn ba gua̱a̱r la nɛn ka̱n kulɛ guic ɛ gua̱a̱ bɛ kulɛ guic ɛ gua̱a̱ yɔm. Kɛ ɣöö cieŋɛ dan lat jɛn ni kɛ lɛpdɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱r nan ëë ci bɛ gua̱n ëë cɛ ka jɛl ɛ ka ca wut mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛ mi cɛ luɔt cɛ dee lat. Dee jɛn wec Nuɛrä mi gɔaa Kuɔth Nuɛrä puɔth yɛ, nhakɛ yɛ kɛ ciöt do̱ran kä nhakɛ yɛ ciöt Kuɔth Nhial. Rɛy wecdan in gɔaa kä Gambɛlɛ ta̱a̱ ci ni kɛ mal yɛn ɛ diaal ŋɛny ŋɛny ta̱a̱ Gambɛlɛ. Cäŋɛ nɛ kun ca ka guiir kɛ ɛ mi lɔn ɛ yɛn ɛmɔ cɛ mi naŋ nɛ cin kɔn ɛ diaal yɛn ma mual diaal thilɛ mi naŋ ɛ cin. Wecdun a wä te wec ɛ kɛ ruac ɛ kɛnɛ mi̱eth. Bia jiäkni kuurä yɛn ji̱ dhɔaar a te kɔn. Kɛ ɣöö te yɛn kɛ wäŋ, te yɛn kɛ tet, te yɛn kɛ cäl gɔw jɛn dee ku puɔlithikun pan ku kɛ la dua̱ny dee gaat mac ni duel gɔrä. Kä la nɛy lat ɛ media ti te kɛ media kɛ ti ci ya̱ŋ kɔn la nɛy ni thuɔ̱k. Kɛ ɣöö mi tëë mi ci nɛn a nhɔn dual ba käc raar kɔn män ti gɔw bi gaat kɔn ti gɔw bikɛ käc raar bakɛ dual kä media kɔn dɔŋ män a män wuni kɔn ti dɔŋ. Kä la nɛy tëk tëk a Nuɛɛri ci nɛy däŋ a dhɔn Nuɛɛri. Kä ŋäc nɛy ruacdan ɛmɛ bi gua̱a̱th ben kä Kuoth Nhial ɛ bɛ cäŋdɛ bɛ nyoth ɛnɛn ɛ bɛ jɔɔc. Ɛn cä kulɛ ga̱a̱c kɛ wun mi cɔal i̱ Bol Mel kɛ cɛ kulɛ wä riɛm ni mɛ bɛ ji̱ South Sudan bɛ kɛ ciɛn. Riɛmdɛ ŋa̱t dee kulɛ ciɛn ɔ kä riɛm gaat Nathɛr kɛnɛ ciɛn. Mi ŋäc jɛ lia̱a̱ jiäk ɛ näk ɛ na ŋäc jɛ wëë guuni kä jɛ kɛl mi la nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Yɛn nɛy diaal tëë cia dhɔn Nuääri tiöt puɔl. Jɛn ɛ ci jiök i̱ tëë Baibol Ezekiel tiɛtdɛ jɛ nyuak ɛ jɛ na̱ŋ kɛ rɔɔdun kɛɛl. Baibol Ezekiel ciök 18 jɛn do̱r ram ɛ pɛn i̱ dɛɛrɛ. Bɛ luɛth ni kɛl kɛɛl i̱ pal i̱ ɣöö tëëkɛ kuäär i̱ kuäär i̱ nyak ɛn i̱ kɛɛl ɛn i̱ kɔmdun yɛ nuɔɔr thilɛ yɛ kuäär. Gua̱a̱k kuäär ɛ thuɔ̱k bi kuäär mal ɛn bi South Sudan nööŋ kɛɛl i̱ riɛn bä kɛl wi̱cdɛ ŋuan bi Kuoth cuŋni nööŋ rɛy kɔc kɛ lɔaacdɛ. Bɛ kɔn kueny kuäär mi gɔaa bi South Sudan bikɛ bi nööŋ kɛɛl. Ɛ bi cua nyieny ni ɣa̱li. Ciɛ mi ɣa̱li nyieny ni nɛn ba ɣa̱li kɛn kɛ ɣa̱li dee nhiaar rɛy nikɛ. Ba kɛ cu rɛc ba nɛy ji̱ jiɔl luɔc wi̱i̱dun ba nɛy jiɔl luɔc wi̱i̱dun ni ti nyuur kɛ nyuur yɛ. Cɛ bi lɛn a ɣee biakɛ bia nɔŋ ɛmɛ riey nyal. Cia rɔ cam ni thi̱n. Kɛ ɣöö Salva Kiir ciɛ do̱raar ji̱n la cär kɛ ɣöö ɛn ri jɛ mɛn mi wa wä rɛk mi wa jɛ wä la̱t. Kä karkä. Karkä karkä bi lɔ wini rɛy ji̱ nuɔɔp. Nɛmɛ lam ni jɛ a ciɛtdi. Ciɛ näk cia näk nɛy kɔn i̱ di cual Nuääri ciɛ näk fä nɛy ruec ŋuäni 2013. Ciɛ fä nɛy ruec banɛ tɛl a ko̱r ɣa̱li. Bi ɣa̱li nyin ti rɔɔdiɛn ɛ jiɛc inɛnɛ mɛ ciɛ dhɔl da̱ŋ rɛw tëë ci wä pan. Ciɛ dhɔl da̱ŋ diɔ̱k. Bikɛ wa̱r kɛ ɣa̱likun. I̱ jɔak bi kɔn nyɛn kɔn ɛ guec ni kuurä. Cɛ cieŋädan yak ɣɔɔ kɔt diaal naŋ ni cia nɛy pɛny ni kärɛw. Kä thilɛ mi ca lat. Nɛn i̱ dhol nan ila cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Doctor Okuny ala wum kɛ rɔ kɔn dee ro̱ŋ ni thi̱n nɛnɛ wum kɛ la yuny ni kɛn nɛnɛ ciɛ marɛ. Wum kɛ rɔ kɔn raan ŋuän rɛydiɛn nɛnɛ bi wä rɛydiɛn bi cuɔth ni thi̱n. Kä cieŋ ëë ci ŋut te di̱t ɛn ɛ a kuäär ɛn yɛ cɛ ca gak dhɔrɛ. Wut in di̱t dhok dhok wala cam mul ɛ ben thuɔ̱k ni piny kɛ mi̱eth. Kä cieŋ ɛ ŋäni kɛn ɛ dee kuɛth support. Kä kɛ Makal cieŋ ɛ kɔl iŋ ɛn ɣöö Nuääri la kɛ wa̱n nak kɛ kɛn ɛ tɛɛt ɛ ja̱a̱ŋ. Kä mëëdan kɛn mi tuɔɔk kɛ ɣöö ci kɛ rɔ ji̱ ɣɔɔ kɔk kɛ rɔ kä ja̱a̱ŋ bi kɛn ɛ jɛ kam yɛn ja̱a̱ŋ ci Nuääri kɛ dee mi ɣɔr ɛmɛ cäŋ kɛn ɛ cäŋ bä mal kä Kuoth Nhial. Ci ni ɛ bi ɣɔr ɛmɛ cäŋ. Ɛ mi ca yɛ dee juɔc gua̱a̱th tin ɛ cin dee nɛ jiɔn ɛ cuɔ̱ŋ ɛ pal ɛ rɔɔdun piny ɛ nɛy kɛ nyɔk ɛ ɣɔ̱k yɛ dee nɛy ɣɔ̱k ni ɛ yɛ. Cia kam nan yar ɛ jiɛk ɛ wä tɔt thilɛ kɔn loc marä. Mi cia lɛt kɛnɛ cɛ bi ruec wi̱i̱dä. Ɔ kɔ te cam yɛn kɛ cieŋ ɛ ci jɛn cia lɛt nɛ mëë kumɛ ciɛ mari. Kum mi cuɛ duel ɣa̱li. Dhɔrɔ gua̱a̱m ɔ kä burɛ biey ci nɛy pi̱eth thi̱n mi cɔal mɛŋga ci kɛnɛ jɛ kɛn ja̱a̱ŋ mɛŋga tiɛɛnɛ ci kɛnɛ cɛc piny gɛ liw. Nɔmɔ kumɛ. I̱ köö ci Nuɛri kɛ bi lɔ cam. Ci kɛn kɛ tɛn mɛ piny mɛ piny mɛ piny ci kɛn ɛ tɛn mɛni cokɛn. Ki̱n nyaŋ duŋ la liɛɛt dee jɛ luɔ̱ny thɔɔl kɛn yɛn nɛn. Kuoth cakɛ mɔ tɛn ruac yɛ wi̱dɛn ma mual diaal kɛnɛ kuoth lar ɣöö nanɛ ciɛ kam nhial kɛnɛ piny ruac yɛ wi̱dɛn. Dee yɛ thuk ɛmɛ thɔl yɛn ɛ diaal ɛ ti te kä burɛ biɛŋ raan däk kɛn ɛ. Thilɛ päl päl ɛ gua̱n tɛɛr. Kɛ cia mun a do̱ny ci Kuoth wec ala Kuoth wec duŋ kamɛ jɛ lɔcdɛ. Dee jɛ luɔ̱ny thɔl diaal bɛ yɛ thuk näk. Mi ci thɔl yɛ cam dee cam a tuaar in duɔ̱ɔ̱r dee yɛ cam cɛn kɛr kɛ. Kum mi cia lat ɛ mi jiɛk. Cɛn kum mi ci ben dee wec mi dee ben cɛny.